See, Gaza can hear you. It's so loud, the people in Gaza will hear you. Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. So some people in the world believe that we've forgotten Palestine. Bazı insanlar dünyanın Filistin'i unuttuğunu zannediyorlar. Some people give up fighting for Palestine. Bazı insanlar Filistin için mücadele etmekten pes ediyorlar. But you don't give up. And to prove it, let them come to Istanbul. Ve siz asla pes etmiyorsunuz. Ekber!